Merhaba, ben Tunç Oturoğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugünkü piyasa yorumumuz gene Midas sponsorluğunda gerçekleşiyor. Midas'ta yenilikler bitmiyor. Daha geçen hafta hatırlayacak olursanız Midas Pro'dan bahsetmiştik. Yani burada derinlik gelmişti, takas analizleri gelmişti, aracı kurum dağılımları gelmişti. Bunların üzerine şimdi bir de kripto tarafında yenilikler var. Kripto tarafında da staking gelmiş oldu. Onu da şöyle bir aktaralım. Detayları gör dedim. Burada basitçe staking'i aktifleştirebiliyorum. Midas Crypto'da sahip olduğunuz veya Midas'a yeni getireceğiniz Ethereum ve Solana varlıklarınızdan staking kazanabilirsiniz. Evet, yani Midas'ta yenilikler hem bitmiyor hem de çok hızlı geçiyor. Yani haftada bir inanılmaz bir şey. Normalde yani böyle bir yazılım bir şeysi olması için işte 6-7 ay minimum beklenir. O da işte hemen olmaz. Muhakkak bir şeyler yanlış gider falan. Yani ben hayretlerle izliyorum. Hem de güzel bir şey. Türkiye'de böyle şeyler oluyor olması. Yani bir ya gerçek anlamda aslında bakarsanız fintech bu yani. Şimdi tamam işte bu sponsorlu yayın olabilir. Okey, tamam yani değil mi? Burada aramızda ticari ilişki var. Ben de saklamıyorum. Ama fintech bu işte bakın. Finansal teknoloji. Yani Türkiye'de fintech denildiği zaman ödeme sistemleri, hep ödeme sistemleri sanki çok önemli bir şey gibi onlardan bahsediliyor. Ama fintech çözümü denildiği zaman bakın burada gerçekten yani emek var. Hele şu Midas Pro'da henüz herkese açılmadı ama yani yapay zeka ile yapılan bir şey var. Bir emek var yani böyle bir yenilik de var. Tam yenilik derken evet sonuçta Amerika'da olan şeyler burada da oluyor ama yani benzerlerde, rakiplerde olabiliyor mu? Düşünebiliyor musunuz? Bugün bir ETF alacağınız zaman bazı aracı kurumda telefon etmeniz gerekiyor adama. Yani bırak böyle yapay zekayı bilmem ne, telefon edilmesi gereken bir ortamda böyle işler yapılıyor. O yüzden ilgiyle ve bir Türk olarak da gururla izliyorum ve takip ediyorum. Bunu da paylaşmak istedim. Şimdi efendim bugün biraz haberlerden başlayalım. Bugün haberler kötü. Yani çok tabii büyük bir trajedi. Hindistan'da uçak kazası oldu. 200 kişiden fazla kişi öldü, 200 kişiden fazlası öldü ve burada yani Boeing tabii hissesi de etkilenmiş oldu. Can kaybı, mal kaybından ziyade o da var. Finansal piyasaları o ilgilendiriyor maalesef. Yani can kaybını değil de oradaki hisse fiyatlarını ilgilendiriyor. İşte burada zaten worst accident for Boeing Dreamliner dedikleri işte Boeing için olabilecek en kötü kazaydı bu deniyor. Ayrıca tabii ki ikinci sırada Başkan Trump tamam dedi. Bu Çin konusunda tam anlaştık denirken ben 2 hafta sonra yeni kafama göre gümrükleri açıklıyorum falan dedi. İran'la olan anlaşmada iyi gitmiyor ve orada bir anlaşma yapılamayacağı anlaşılıyor. Ayrıca Amerika bazı diplomatları Orta Doğu'dan çekiyor. Özellikle burada Bağdat'tan çekiyorlar. Zannedersem burada Kuveyt ve Bahreyn de vardı. Oralardaki diplomatlarını çekiyorlar. Yani jeopolitik gerilimin yeniden tavan yaptığı bir gündeyiz şu anda. Jeopolitik gerilim olduğu zaman ne olur? İşte borsalar için, riskli varlıklar için kötü, altın için iyi ve işte belki petrol için bir yükseliş gibi olabilir genelleme yapacak olursak diyelim ama petrol tarafı öyle değil. Ben pek analizini yapmayı sevdiğim bir şey değil zaten. Çünkü petrol düştü bugün. Bütün bu gerilime rağmen ama altın çıktı. Şimdi burada borsa tarafından ben bahsetmek istiyorum. Şimdi borsa şu anda S&P 500 yükselişte henüz. Yani bir düşüş söz konusu değil orada. Dün şöyle bir eksi kapatmıştı. Bugün artıda şu anda ama belli olmaz. Benim görüşümde bir değişiklik yok. S&P 500'de
bekleyin diyorum. Yani aldınız, tutun, bekleyin. Herkesin para kazanmasını istiyoruz arkadaşlar. Yani tamam biz işte inadımız inat, bu böyle yukarı gidecek o yüzden alın değil. Herkesin para kazanmasını istiyoruz. Yani elimden geldiği kadar bildiğim kadarıyla bunu söylüyorum. Yanıldığımız zamanlarda da burada da stop loss yapalım, zarar kes yapalım falan diye de söylerim zaten. Yani ama yani amaç bu, yani herkesin para kazanması. Tabii herkesin para kazanması derken borç parayla yatırım yapan, çok kısa vadeli 2-3 aylık bir perspektifle yatırım yapan kişiler zaten spekülatör. Onlara para kazandırmak gibi bir derdimiz yok. Yani burada herkes dediğimiz yatırımcılar. Bütün yatırımcılara para kazandırmak istiyoruz. Spekülatörler başka bir oyunu oynuyorlar. Onlar başka bir kulvardalar. Belki onlar bunun farkında bile değiller. Onlara yardımcı olamıyoruz. Yani burada her yatırımcıya yardımcı olmaya çalışıyoruz. O zaman ne yapacaksınız? Bir, borç parayla yatırım yapmayacaksınız. Kaldıraçlı bir şeyler alıp satmayacaksınız. Eğer bunları yapacaksanız da bu teknik analizi, risk yönetimini bileceksiniz. Bilmek de yetmiyor, uygulayacaksınız. Burada bizim eğitim grubunda bir konuşuyorduk. Bizim bir sağ olsun Hakan Bey var, çok ilgili bu işlerle, çok da emek veriyor. Ya mesela ben diyorum ki insanlara işte şurayı geçti, işte üstünde 2 saat kaldı falan, al. Değil mi? Al. Ya da sabah al demişiz. Üstünde de geçti 2 saat kaldı, artık alınabilir. Şimdi al demişiz adama. Değil mi? 3-4 saat sonra adam belki tekrar alayım mı diyor. Zaten o seviyeyi geçmiş, üzerinde de kalmış. İşte o zaman Hakan Bey bana dedi ki, bir daha size sorup bir daha teyit alarak aslında sorumluluğu da aktarmak istiyor. Yani aldı, kazanamadı. O zaman diyecek ki onu dinledim, kaybettim. Yani kendisi karar verdi. Evet, birçok uzman farklı şeyler söyleyebiliyor. Ve işte mesela bizim al dediğimiz bir şey gün içerisinde eksiye düşebiliyor. Ya da 1-2 gün eksi bile gidebiliyor, yani olabiliyor böyle şeyler. Böyle işte o zaman diyecek ki adam al dedi, ben aldım, zarar ettim, bunun yüzünden oldu. Kendisi bir sorumluluk almayacak diyor. Doğru psikoloji olarak, ama bu kaybettiren psikoloji size. Çünkü şöyle bir söz var, ben de onu yatırımcılığa uyarlıyorum burada. Hataları nedeniyle başkasını suçlayan yola çıkmamıştır. Kendisini suçlayan yolu yaralamıştır. Kendisini de suçlamayıp hatasından ders çıkaran hedefine varmıştır. Yatırımcılıkta da bu iş böyle. Yani ben bunu dinledim, aldım, zarar ettim. Bunu dinledim, sattım, çok çıktı. Ondan sonra ben böyle kardan zarar ettim falan. Bunların sana bir faydası yok. Belki işte psikolojik olarak bir rahatlık sağlıyor ama kar tarafında bir faydası yok böyle bir şeyin. Bunları da neden anlattık? Şimdi diyorum ki Amerikan borsasında her yatırımcının para kazanmasını istiyoruz. Şu anda da uygun görmüyoruz. Bakın bu hedge fonlar hikayesini bir kere daha anlatayım mı? Anlatayım. İşte bu hedge fonlar geldiler, şu mumda satmışlar. Bu mumda sattıklarını söylüyorlar. İşte haberlerde şu vardı, yani 7 Nisan'da sattılar. Sonra bu 9 Nisan'da benim alın dediğim mumdaki bu mum daha yükselmeye başlamadan şu 5000'deyken ben alın dedim. Bu mumun yükseldiği yerde de yükselişler satış fırsatı dediler. Sattılar bütün buralarda. Ondan sonra Nisan sonunda bir de baktılar ki tekrar eski yerine gelmiş. Başkan Trump'ın konuşmaya başladığı yere gelmiş. Hatta ondan sonra da hızlıca gitmiş. Üstüne de para da kazandırmış. Yani boşuna satmışlar. Yani boşuna satmışlarsa da sonra dönüp almamışlar. İnat etmişler. Şimdi bu adamlar bugün almış olsalar acaba aldılar mı? Acaba çıkıyor mu diye soruyor. Almış olsalar böyle mumlar mı görürsünüz? Yani şöyle mumlar görürsünüz değil mi? Şöyle güçlü mumlar görürsünüz. Yani şu mum bile, şu 24 Nisan'daki mum bile yani bunların hepsinden daha güçlü ki öylesine bir mumdur yani. Güçlü şeyler görürsünüz. Güçlü ve arka arkaya görürsünüz. Bir sürü görürsünüz böyle. Burada şimdi öyle bir şey yok.
gayet buradaki gibi normal yükselişler var. Yani böyle güçlü mum dediğimiz zaman işte şurada mesela dipten böyle dönüşler var ya da işte şuralarda böyle dönüşler var 2022'de, değil mi? Ya da şurada böyle güçlü, yani 3-4 tane arka arkaya güçlü böyle şeyler var. Şimdi onların hiçbirini biz görmüyoruz. Demek ki bu adamlar almıyor arkadaşlar. Negatif uyumsuzluk falan da var. O yüzden biz önermiyoruz. Bekleyin diyoruz. İkinci mevzu Bitcoin. 110 binden geri geldi, bekleyin dedik. Abi Bitcoin'de de şunu söyleyeyim. Şimdi ben 7 Haziran'da şu 108 bin kırıldıktan sonra SATA döndü dedik. 108. Ondan sonra 7 Haziran'da da tekrardan aldırdık şuralardan, 106 binden falan bir yerlerden aldırdık. Çünkü bu aşağıdan dönüşü gördüm ben. Ve ondan sonra şu cumartesi günü yapmış olduğum videoda şu 105 binlerden aldırdım ben bunu. Şimdi arkadaşlar, ben bayram günü bile oturup yapıyorum bu işi. Yani bana hiç tatil yok neredeyse. Bayram günü bile oturup yapmışım. Ben 108 bindeyken sattım, sonra geldim, bu ne oldu falan, ne zaman al dendi falan diyen arkadaşlar olmuş. Günü gününe takip etmeniz gerekiyor. Yani biz buna emek veriyorsak siz de vereceksiniz. Kripto eğer günü gününe takip etmiyorsanız size çok büyük gol atabilen bir şey. Çok sert hareketler olabiliyor. Bunu yapmamızın sebebi yani sizi korumak amaçlı burada. Çünkü kriptodan tamam çok para kazanılıyor ama ben biliyorum çok insan tamah ediyor. Hatta daha böyle bana göre tabii ki gençlerden bahsedeceğim. Gençler derken onlar da belki 20'li yaşlarda değil ama bana göre tabii ki gençler. Ben duydum bunu ve bu çok üzücü. Yani bu piyasanın içindeki birisinden duydum üstelik bunu. Dedi ki benim bu paramla ben yıllarca çalışacak olsam bir ikinci el araba alabiliyorum Türkiye'de. Bir ev sahibi falan olamıyorum. Oysa ben bir kripto paradan parayı katlasam, yani elimdeki 20 bin doları yatırsam da bu para 100 bin dolar olsa, 200 bin dolar olsa ben belki bir ev alabilirim. O kadar olmasa bile ben belki bu işte 50 bin dolar olur filan bir araba alabilirim. Bunu söylüyor insanlar. Yani çaresizlik, umutsuzluk da var. Türkiye'deki bu alım gücünün çok düşmesinden kaynaklı ve ücretlerin de çok geride kalmasından kaynaklı bir durum söz konusu. O yüzden diyorum ki tamam, anlıyorum ama o zaman emek verin. Değil mi? Emek verin. Bölümlere de ayırıyoruz. Emek verin. Emek vermek ne demek? Ben buradan bakıyorum. Baktım kritik bir şeylerden geri geldik. O zaman satacaksın. Sonra tekrar al dediğimiz zaman da alacaksın. Ya da bu benim aklıma yatmıyor. O zaman kendin öğreneceksin. Şimdi burada güzel bir trend varmış. Bitmiş artık bu. Bak şimdi bu burada yataya sarmış durumda. Bunu biz şimdi yeni anlıyoruz. Bunun yataya sardığını. O zaman ne yapacağız? Daha aşağılardan döndüğü zaman alacağız. Yukarılardayken almayacağız. Şu anda almıyoruz. Şu anda almıyoruz. Ama bak gelmiş 106.900 desteğimize 4 saatlikte buradan da yukarı dönmüş Bitcoin. Güzel. Alınır mı? Ben şimdi tutun diyorum o zaman buna. Ether alınır diyorduk. Ether 2700 geçildi, alınır diyoruz. Şimdi alınır mı? Alınır. Bence Ether alınır halen de 2700'ün üzerinde. Ripple şimdi al demiştik orada da tut diyoruz. Geldi, desteği buldu, tamam. Bakalım ne kadar çıkabilecek. Ripple'da tut diyoruz. Amerikan 10 yıllıklar 4.39'un altında bugün. Güzel. TLT alınır mı? Alınır arkadaşlar. 4.39'un altında ben insanlara buradan aldırırım. Çünkü para kazanmanızı istiyoruz. Bak buraya kadar gelmişiz. Ama belki şöyle biraz daha aşağılara geleceğiz. Şu 4.10'a. O zaman almayın diyeceğiz. Bak. Bu 4.10. Hatta bunu biraz daha yukarıya kaldıralım. Şöyle 4.15 miydi? Daha eski bizim şeyimiz. 4.15. Şurası, şu dibe koyuyorum.
4.16'ymış. Tamam 4.15 diyelim sana. 4.16'nın altında almayın diyecek. Bu kadar. Çünkü para kazanmanızı istiyoruz. Biraz burada muhafazakar bakmak istiyorum ben. Yani belki bu 3.50'ye gidecek. O zaman 4'ten alan adam bile kazanacak. Olabilir. Benim bakış açım biraz daha kontrollü gitmekte. Başka şeylere bakalım o zaman. Yani burada da yeri geldiği için onu da söyleyeyim. Başka şeylere bakmak ne demek? Bakın. Bir enstrümandan illaki kazanacağım diye inat etmeyin. Farklı farklı şeyler anlatıyoruz işte. Amerikan borsası da anlatıyoruz. TLT'de anlatıyoruz. Burada altında anlatıyoruz. Gümüşte anlatıyoruz. Kriptoda anlatıyoruz. Borsa İstanbul'da anlatıyoruz. İlla ben Borsa İstanbul'dan kazanacağım veya illa altından kazanacağım. Yapmayın. Her zaman net bir sinyal yok. Her zaman bir trend yok. Ve bazen de riskli oluyor. Mesela şu anda altın riskli görüyorum 3400 civarında altın almaktan. 3400 dolar ons. Ve bu şekilde de Amerikan 10 yıllıklar 4.16'nın altına geldikten sonra risklidir benim için TLT almak. Ondan sonra devam edebilir derim. Kimseye alın demem. Daha önce alacaktınız. Daha önce paramız yoktu. Daha sonra başka fırsatlara bakacağız. İlla bundan kazanacağım demeyeceksiniz. Çünkü biliyorum birçok insan bu şekilde yapıyor. Evet, bundan da bahsettik. Peki, Borsa İstanbul bugün biraz geri çekilmeler var Borsa İstanbul'da. Yurt dışındaki yani benzer ülkelerdeki şeylerden daha ziyade bugün yani Asya piyasaları falan da kötüydü. Türkiye'de de hızlı yükselmişti borsa. Biraz geri geldi. Fakat sata dönecek dediğimiz yerde bakın duruyor şu anda. Yani 9551 ve artık son mumdayız. Son mumdakini saymıyoruz. Artık burada. Yani burası burada hala daha sat demem ben. Burada sat demem. Burada bekleyin derim. Neyi bekleyeceğiz? Cuma'yı bekleyeceğiz. Cuma'da da 9550'nin altında kapanıyorsa o zaman belki biraz satılabilir. Çünkü aşağıdaki 9479 evet 9470 dediği yer son destek benim için. O yüzden 9535'teyiz şu anda. Burası bence iyi bir destek, iyi bir yer. Bakın şöyle kırmızıya dönmüş sonra tekrar geri gelmiş. Şimdi gene böyle sınırda duruyor yani. Burada satmayın. Burada daha durun diyoruz. Zaten alın demiyoruz. Borsa yukarı gidebilir ama bunu satış fırsatı olarak değerlendirin dedik. Neden? İşte böyle şeyler olabiliyor. Borsa İstanbul çok riskli bir yer. Borsayı kötülemek diye bir şey yapmıyorum burada. Yani burada amaç sizi korumak. Çünkü ben bu adam borsayı kötüledi, Amerikan borsası iyidir dedi, bilmem ne dedi. Böyle çok atan tutan hikaye anlatanlar var. Bakın ne demişiz? Yani burada 2 sene evvel şuralarda artık yeter dedim ben. Şuralarda Ocak sonuydu. İşte şurası neresiymiş? 270 dolar. Şu anda ne kadarmış? 242 dolar. Bak orada o günden bugüne size para kazandırmamış aslında endeks. Yani 2023 Ocağı'ndan beri. Şimdi 2025 Haziran'dasınız. Hala zarardasınız. Pardon. Ve hatta bu endeksiz bir de bacası tütenler falan dediyseniz daha da zararlı olabilirsiniz. Ama aynı zaman içerisinde mesela S&P ne yaptı? 2023 işte şöyle mesela işte şu Ocak sonunda işte yaklaşık 4000'miş S&P. Şimdi kaç? 6000. Birinde dolar bazında zarar var. Birinde 4000 dolardan yani 4000'den dolar bazında 6000'e gidiyor. Değil mi? Burada amaç kötülemek falan değil. Amaç size para kazandırmak yatırımcılara. Ama inat ederseniz ben illa borsadan, illa altından, illa gümüşten kazanacağım. O zaman yardımcı olamıyoruz. Bunu da söyledik. Peki gümüş dedik. Gümüş
Gümüşten bahsedelim. Gümüşü beğeniyor muyuz? Halen beğeniyoruz. Gümüş 36'nın üzerinde mi? Halen üzerinde. O zaman gümüş al demeye devam ediyoruz. Gümüş al demeye devam ediyoruz. Her şeye rağmen bu biraz geri gelip tekrar yukarı gidecektir diye düşünüyoruz. Günlükteki bütün bu şeylere rağmen. Çünkü haftalıkta şunu görüyoruz. Bu tekrar yukarı gitmek istiyor. Bu hikaye burada bitmiş olamaz. Halen daha platinde yükseliş devam ediyor. Yani dolayısıyla burada iş daha bitmedi. Ama jeopolitik gerilim oldu, bilmem ne oldu. İlk riskli varlıklara satış geliyor. İlk gümüşe tabii ki satış geliyor. Böyle olunca yapacak bir şey yok. Bekleyeceksiniz. Zaten çok beklediniz, geldiniz. Uzun zamandan beri işte söyledik, ettik. Güzel hikayelerimiz, anlarımız oldu değil mi? İşte bana gelmişti adam ta Balıkesir'den Antalya'ya, dedi ki işte bunlar iyi günleriniz, 13-14 dolara düşecek. Bu işte 23 böyle 23-24 dolarlarda iyi günleriniz diyordu. Şimdi biz o 24 dolarlardan 36'ya geldik. Orada da iyi gitmişiz değil mi? Güzel yani bence. Peki altın tabii ki jeopolitik gerilim yükselince arttı. Ve şurayı da göstermek istiyorum. Şu bölgeye geliyor. Şu iki kırmızı çizginin arasına. Yani yukarısı 3400, aşağısı 3364. Buraya gelince yükseliş tamamlanıyor. 1-2 gün sonra tekrar düşüş geliyor. Yani yerinde sayıyor. Bu kadar. O zaman yeni alım önermiyoruz arkadaşlar. Ne zaman satacaksınız? Daha öncelerde satın demiştik. Çünkü böyle bir jeopolitik gerilim falan yoktu. Şimdi gene var. Bu İran mevzusunun ne olacağını bilmiyoruz ama hep bunlar yıllardan beri konuşulur. Bir noktada bu işler de bitecektir diye düşünüyorum. Bakın Rusya-Ukrayna savaşı sırasında bile altında çok sert yükselişler oldu ilk zamanlarında. İlk zamanlarında çok sert yükselişler biz gördük. Ama ondan sonra geriye geldi işte böyle. Bak böyle çok hızlı bir yükseliş oldu. Ondan sonra da biraz böyle saldı. Sonra da 2000'in altına indi. Aylar sonra kalıcı olarak geldi. Onun üzerine yerleşti bak. Şu zirveden alanlar şu 2024 Mart'ına kadar beklediler. Gene öyle bekletmek istemiyoruz sizi. Yarın bir değerlendirmem olmayacak. Cumartesi günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük de bu kadar.